Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel bir büstiyer çalışması yapacağım. Daha önceden lastik kupların yapımını paylaşmıştım. Bununla alakalı açıklamaya linkini bırakıyor olacağım. Ve alt kısmına böyle güpür görünümlü yine çok şık bir ekleme yapacağız. Bunun için mısır pamuğundan bir ip kullanıyorum. 2,5 milimetrede tığ ile uygulamasını yapacağım. Hemen detaylara başlayalım. Öncelikli olarak zincir çekerek modelimize başlıyoruz. 9 tane zincir çekiyoruz. Dokuzuncu zincirde ipimizi uzatıyoruz ve boşluğa batıp yine tığımıza ip doluyoruz. Boşluğa batıyoruz, tığımıza ip doluyoruz. Aynı boşluğa batıyoruz ve tığda topladığımız ipleri bir seferde çıkartıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Tığa ip doluyoruz. Aynı boşluğa batıyoruz ve ipi uzatıyoruz. Tığa ip doluyoruz. Aynı boşluğa batıyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Tığa ip doluyoruz. Aynı boşluğa batıp ipimizi uzatıyoruz. Ve tığdaki ipleri bir seferde çıkartıyoruz. İkinci seferde de aradaki zincirimizle bağlantısını yapıyoruz. Ve 6 tane zincir çekiyoruz araya. Tığımıza ipimizi doluyoruz. 6. boşluğun içerisine batıp yine az evvel yaptığımız gibi üçlü bir fıstık yapıyoruz. Tığa ip dolayıp aynı boşluğa 3 sefer batıyoruz ve tığda toplanan ilmekleri bir seferde çıkartıyoruz. Araya 2 tane zincir çekiyoruz ve yine aynı boşluğumuzun içerisine tığımıza her seferinde ip dolayıp 3 sefer batarak üçlü bir fıstık daha yapıyoruz. Buraya normal balık sırtı da örebilirsiniz. Bir zincir çekip örgüyü çeviriyoruz. Boşluğa batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Yine üçlü bir fıstık yapıyoruz bu sefer. Az önce araya çektiğimiz 2 zincirlik boşluğa. Daha sonra araya 2 zincir çekiyoruz. Yine aynı boşluğumuzun içerisine bir tane üçlü fıstık daha yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir alt sırada 6 zincir çektiğimiz boşluğun içerisine sık iğne ile zincirlerimizi bağlıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve yine alt sırada 2 zincirlik boşluğumuzun içerisine bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Araya 2 zincir çekiyoruz. Bir tane daha üçlü fıstık yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. Örneğimizi çeviriyoruz. Orta boşluğa batıp bir sık iğne yapıyoruz ve ipimizi uzatıp bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Araya 2 zincir çekiyoruz. Bir üçlü fıstık daha örüyoruz. Şimdi araya 5 tane zincir çekiyoruz. Ve yine karşı taraftaki boşluğumuzun içerisine bir tane üçlü fıstık örüyoruz. Araya 2 zincir çekiyoruz. Ve bir tane daha üçlü fıstık örüyoruz. Bu şekilde toplam 8 sıra örüyoruz. Bu kelebek şekillerimizden de 4 tane olacak. Bakın böyle 4 tane kelebeğimiz, toplamda da 8 sıramız oldu. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. 9 tane zincir çekip sola doğru ilk sıraya atlıyoruz ve ikinci sıranın tepe noktasına batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. 9 zincirlik boşluğun içerisine bir sık iğne örüyoruz ve 2 zincir çekip yine modelimizi döndürüyoruz. İlk boşluğun içerisine bir sık iğne yapıyoruz. Küçük bir boşluk oluşturuyoruz.
Şimdi burada 3 tane zincir çekiyoruz. Ve hemen zincirin dibine batıp sık iğne yaparak bir kirpik oluşturuyoruz. 9 zincirlik boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha örüyoruz. 3 zincir çekip zincirin hemen dibine batıyoruz ve bir kirpik oluşturuyoruz ilmeğimizi kaydırarak. 9 zincirlik boşluğa bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan daha örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve son ördüğümüz trabzanın tepesine ilmek kaydırıp bir kirpik oluşturuyoruz. Yani kirpikli trabzandan sonra bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane daha ikili trabzan örüyoruz. İki kirpiğin arasında herhangi bir zincir çekilmemiş, bir tane ikili trabzanımız oluyor. Sıralama bu şekilde devam edecek. Toplam kirpik sayım 6 olacak. İlkini modeli çevirerek oluşturmuştum. Yani 5 tane daha oluşturmam gerekiyor bu şekilde. Bakın 3 zincirimi çektim. Hemen dibine battım. İlmek kaydırdım. Tığımı ipimi doladım. Hemen yan tarafına bir ikili trabzan yaptım. Sayalım. 2, 3, 4, 5. 6.'yı yaptıktan sonra son ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bakın örgü kısmının boşluğuna batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Ve yine buraya bir tane üçlü fıstık örüyorum. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Bir üçlü fıstık daha örüyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen karşı taraftaki 2 zincirlik boşluğuma bir tane üçlü fıstık örüyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. Yine bir tane üçlü fıstık örüyorum. Bir zincirle örgümü çevirdim. 2 zincirlik boşluğun içerisine bir sık iğne yapıp ipimi uzattım. Bir üçlü fıstık yaptım. 2 zincir çektim. Aynı boşluğa bir tane daha üçlü fıstık ördüm. 3 zincirimi çektim. Aradaki 5 zincirlik boşluğa battım. Bir sık iğne yaptım. 3 zincir çektim. Ve yine 2 zincirlik boşluğumun içerisine bir tane üçlü fıstık ördüm. 2 zincir çektim. Ve bir üçlü fıstık daha ördüm. Şimdi burada tığıma 4 sefer ip doluyorum. İlk kirpiğin hemen yanındaki boşluğa batıyorum ve ikişerli gruplar halinde 5 seferde ilmekleri örüyorum. Bir zincir çekiyorum, tığıma 2 ip doluyorum. Boğumları sayıyorum. 3. boğumu batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma yine 2 sefer ip doluyorum. Bu kez ilk boğuma batıyorum. Ve ikişerli gruplar halinde yine 3 seferde çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine ilk boğuma batıyorum. Bu sefer ikili bir trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine ilk boğumun oluşturduğu kısma batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci trabzanın üzerine batıyorum. Bir ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü trabzana batıp bir ikili trabzan örüyorum. Tığıma ipimi 4 sefer doluyorum. Diğer iki kirpiğin arasındaki boşluğa batıyorum ve ikişerli gruplar halinde 5 seferde çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi 2 sefer doluyorum. Üçüncü boğumu buluyorum. Ve tığımı buradan batıp yine ikişerli gruplar halinde 3 seferde çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi 2 sefer doluyorum. İlk boğuma batıyorum. Ve yine 1, 2, 3 seferde çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk boğuma batıyorum. 2 seferde çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum şimdi. Yine ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer trabzanın tepesine batıp ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum.
Ve takip eden trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bu şekilde yapraklar oluşturuyorum. 5 tane boşluğum var. Toplam 5 tane yaprağımı oluşturuyorum. 5. yaprağımı oluşturduktan sonra bakın hemen bir boşluk atlayıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çektim. İlk boşluğa batıp bir sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne örüyorum. Şimdi orta boşluğun sağ tarafına 2 tane sık iğne örüyorum. Orta boşluğun tepe noktasına bir sık iğne örüyorum ve sol tarafındaki boşluğa yine 2 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne örüyorum. Boşluğa bir sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne örüyorum. Boşluğa bir sık iğne örüyorum. Şimdi burada 2 yaprağın arasına geldim. Yaprak arasına batıyorum, bir sık iğne örüyorum. Hemen yandaki yaprağın boşluğuna geçiyorum. Bir sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne, boşluğa bir sık iğne, trabzanın tepesine bir sık iğne örüyorum. Tepe noktasının sağındaki boşluğa 2 tane sık iğne örüyorum. Orta tepeye bir sık iğne örüyorum. Soldaki boşluğa 2 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir, boşluğa bir, trabzanın tepesine bir, yine boşluğa bir sık iğne örüyorum. Yaprak arasına geldim. Yaprak arasına da bir sık iğne örüyorum. Bu sayılarla tüm yaprakları tamamlıyorum ve sıra başına geliyorum. Bakın son boşluğuma geldim. Buraya da bir sık iğne örüp yine kenardaki 2 zincirlik kısmıma sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bir tane üçlü fıstık örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir tane daha üçlü fıstık örüyorum. Araya 5 zincir çekiyorum. Karşıdaki 2 zincirlik boşluğa geçiyorum. Bir tane üçlü fıstık örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir tane daha üçlü fıstık örüyorum. Şimdi burada bakın sol kısımda benim 4 sıram var. Buraya da toplam 4 sıra örüyorum. 4. sıramı ördükten sonra burada 5 tane zincir çekiyorum. Tığıma 2 sefer ip doladım. Bakın tam tepe noktasının üstüne denk gelen boşluğa batıyorum. Yaprağın en ortasındaki kısımdan bahsediyorum bakın. Ve üçlü trabzanımı örüyorum. 5 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi 2 sefer doluyorum. Aynı boşluğa batıp bir tane üçlü trabzan örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma yine 2 sefer ip doladım. 2 boşluk atladım. 3. boşluğa battım. Tığımdan ipimi 2 sefer çıkarttım. Yine 2 sefer ip doladım. Bakın 4 boşluk kaldı. Buradan 4 boşluk yukarı saydığım zaman yine aynı noktaya gelmiş olacağım. Ve şekilde gördüğünüz gibi önce 2, sonra da tığda kalan bütün ilmekleri bir seferde örüyorum. 3 zincir çektim. 1, 2, 3 boşluk atladım. 3. boşluğum benim tam tepe noktasına gelmiş oluyor. Üçlü trabzanımı ördüm. 5 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir tane üçlü trabzan örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi 2 sefer doluyorum. Ve 3. boşluğun içerisine batıp tığdaki ilmekleri ikişerli grup halinde 2 sefer doluyorum. 2 ilmeğim kaldı. Yine 2 sefer doladım. Karşı taraftan 4. boşluğa saydım. Yine 2 sefer çıkarttım ve kalan ilmekleri bir seferde ördüm. Bundan sonra 3 zincir çekip yine tepe noktasına bu V şeklini yapacağım. Örneğin sonuna kadar devam ediyorum. Ve buradan da yine 5 tane zincir çekiyorum. Ve 1, 2, 3, 4. fıstığımın üzerine bir sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincirle modeli çevirelim. İlk boşluğun içerisine 5 tane sık iğne yapıyorum. Trabzanıma geldim. Trabzanımın üzerine de bir sık iğne örüyorum.
İlk V şeklime geldim. Bunun içerisine önce 3 tane sık iğne örüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Zincirin dibine batıp ilmek kaydırıyorum. 3 tane daha sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne örüyorum. Boşluğa 3 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir tane sık iğne örüyorum. Boşluğa 3 tane sık iğne örüyorum. Şimdi yine trabzanın tepesine geldim, bir sık iğne ördüm. 3 tane sık iğne ördüm. Hemen 3 zincirimi çektim, ilmeğimi kaydırdım ve 3 tane daha sık iğne ördüm. Trabzanın tepesine bir sık iğne ördüm. Yine takip eden boşluğa 3 sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim ve ilk oymamızı bitirdik. Bunun yanına şimdi ikinci oymamızı oluşturacağız. 2 tane sık iğne örüyorum ve başlangıçta olduğu gibi 8 sıra bu fıstıklı bölümümden öreceğim. 4 tane kelebek, yani 8 tane sıra toplamda öreceğim. 8. sıramdan sonra ne yapıyorum? Aslında birebir aynısını öreceğim. Bunu tekrar anlatmayacağım ama ilk başlangıcını birlikte yapalım. 9 tane zincir çekelim. İkinci boşluğumuzun tepesine batalım. Örneğimizi çevirdik. Boşluğa bir sık iğne yaptık. 2 tane zincir çekiyoruz. Yine örneğimizi çeviriyoruz. Yine ilk boşluğun içerisine sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekip boşluğun tepesine batıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan örüyoruz. 3 tane zincir çekip ilk kirpiğimizi oluşturuyoruz. Birebir modelin aynısını örelim ve en son bağlantı kısmına gelelim. Zincirle bağlantımızı yapacağız ve son sıranın sık iğnesini öreceğiz. Zincir bağlantısında 5 tane zincirimi çekiyorum. Biraz yaklaştıralım. Ve bakın yine arada 4 tane modelim kaldı. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir zincir çekip örneği çeviriyorum ve ilk boşluğumun içerisine 5 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine sık iğne örüyorum. 3 tane sık iğne örüyorum boşluğa. 2 zincir çekiyorum. Ve yan taraftaki oymanın hemen ilk oluşturduğum kirpiğine ilmeğimi kaydırıyorum. 2 zincir çekiyorum. Zincirlerin dibine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve 2 oymayı birbirine birleştiriyorum. 3 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir tane sık iğne, takip eden boşluğa 3 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne, takip eden boşluğa 3 tane sık iğne örüyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne örüyorum ve bu şekilde yine oymamı devam ettiriyorum. Beden ölçünüze göre bu oyma sayısını belirleyebilirsiniz. Ben medium beden için 3 tane kullandım ama sırt açık kaldı. Bu şekilde tasarladığım için toplam 4 tane yaparsanız medium için sırt kısmı da tamamen kapalı olacaktır. Şimdi bağlantı kısmına gelecek olursak 4 zincir çekip ilk oymamın içerisine sık iğne örüyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. İkinci boşluğa batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. 4 zincir çekiyorum. İkinci boşluğuma batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. 4 zincir çekiyorum. İkinci boşluğa batıyorum. Sık iğne örüyorum.
4 zincir çekiyorum. İkinci boşluğa sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar boşluklar oluşturuyorum. Boşluklardan kupun altına da yapmıştım. Karşılıklı kenarları bakın böyle belirteçlerle birleştirdim. Ve şimdi bu boşlukları karşılıklı file yöntemiyle birleştiriyorum. Yani ilk boşluğuma 3 tane zincir çekerek başlıyorum. Karşıdaki boşluğa batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. 3 zincir çekiyorum. Kup tarafına batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. 3 zincir çekiyorum. Alttaki oyma kısmına batıyorum. İlmek kaydırıyorum ya da buraya sık iğne de yapabilirsiniz. Ve böyle karşılıklı bir file oluşturacak şekilde birleştirmemi yapıyorum. 3 zincirimi çekip bir sağ taraftaki boşluğa ilmek kaydırıyorum. 3 zincir çekip sol taraftaki boşluğa ilmek kaydırıyorum. Tüm kenar boyunca bu işlemi yapıyorum. Kupun üst kısımlarını ben iç içe balık sırtları ördüm. Burada da yine modelde ördüğünüz gibi yine fıstıklardan da oluşan bir balık sırtı örebilirsiniz. Ve sırt kısmını da iplerle birleştirip ortaya çok şık bir model çıkartıyoruz. Umarım beğenir ve benimle birlikte uygularsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.